gutzonu, mipoinu in bangcia na pa biakna hong susia dia kipan, na sanggamte numei pasal innkuan mat, khutkim khekimte hong nawngkaisak lo a, bang hang nang na pa upna hong sutak den nang kipan? Khel ding maw, khel lo ding? A cihte ka nun, pa, khel zo lo ding hi. Tua le ka pun ngaihsun, heh suak lo mahmah cianga, ka pun, ka puno tawh khat vei na kikum in, hih tanu pen i pu i pa biakna, dawi biakna sutak dinga amah kipan ahih leh, khut le khe kim zong hi khol lo lel in, mipoi hi lel ahih teh, mi kamvak lel tak ding nu a hih zah hong kiphasak ahih leh, dong kik ni in, a Jesu a nial het kei a, a san teitei ding leh, ka nau aw, ci-in ka pu in ah, i khuanawl ah i kawlkai lihuan ah kawlkai tawh in va paipih inla, a kawlkai tawh sungin thau tawh sagih ka sa ci-in va kaplum ta in. Tua thu pen ka nu i tunga, ka nu cingin a zak teh, ka nu kiang tai in ah, ka nau aw, bang ahi na na hi a? I pa nang thau tawh kaplum dingin ah i pa no kiang gen khin ta hi. Na lungsim tawh na up le um lel inla, na kam tawh pa aw khial in, Jesu nial mah ning ci-in va gen in. Mister Polycarp kum 86 a phak in ah, communist te in ah a thah nading vaihawm pengpeng ta a, Jesu na nial leh khah, na nial kei leh thah, a cih laitakin Polycarp in ah, ka kum 86 pha ta in Jesu ka nial nadingin khatvei zong khasia zat nai lo hi, ci bang. Ka nun zong a zak teh pai in ah, ka pu kiangah, pa, zing ciang ka pano kawlkai leihuan ah sakhi sa nong kaplupsak ding pen zekai lua hi. Hong en in, kei khut zonu ka hi. Sing tom zo lo, an su zo lo, lo kho zo lo ding nu, mi kamvak ding nu ka hi hi. Pa aw, nang ka pa pen nong khansau mahmah le kum 20, kum 30 kan nong nungta nawn kei ding a, nong nusia ding hi. Nang si khin lecin kei kuan a nong vak ding? Ka nu si khin le kuan kei a nong vak ding? Tuni-a ka belh Jesu pen ka nu ka pa a sih khit ciang nangawn a a nong vak ding Jesu hi, ci. Amen. Tua cih takteh ka pu heh lo mahmah ahih manin, hih zah a lungtang khauh numei, na suaksuak inla inn pan paikhia in ci-in ah ka pu na hawlkhia in, ka nu tua ni kipan khauh takin tapidaw in a na dinsuakna kipan ahi. Amen. Ka pa tawh a kitenna a hang zong khuasung panin kinak simmawh lo mahmah ahih manin, suangsang a thu-um mi li le nga a om lingleng lai-in ah, Lamka bom ah nipi ni-in ka kikhawm uh a, Tedim labu Sisung vangliatna om hi a cih pen kum 3 sung tua bek ka sa uh hi. Tua bekbek kum 3 ka sa uh hi. Mi li le nga in Lamka bom ah thungen lingleng pen ka pu paito in a zang hong si pah manin a inn dong uh kaital sung. Tua zah dong a haksatna gentheihna a na thuak ahih manin, ka pa zong a na piangthak, ka nu a piangthak ahih manin, ka omna ka pa'n a dot teh ka nu pen a lawm dingin a dot, a dot ciang ka nu in ah, nong dawp ka lungdam hi, ahi zong kei khut kim khe kim lo ka hih manin ah, mi kung mi tangtang zo dingin kilawm keng, nong dawp khak angtang ing, a dang na na zong in, ci-in ah ka nu in vaikhak hi. Ahi zong ka pa'n bang gen hiam cih leh, hih mah hi, na khut kim loh lam ka thei hi. Lo na khawh zawh loh ding lam ka thei hi. Sing na tom zawh loh ding lam ka thei hi. An na suk zawh loh ding lam ka thei hi. Pasian itin, Pasian thu sungah nungta vilvel na hih manin, sep ding om leh ken kong sem ding a, i inn a thu ngen i tate pan ta lecin, mailam teh Pasian hehpihna i sanna om ding hi, ci-in ah tua tawh khentatna nei a, a na kiteng hi. Ka nu tung panin nasep tawh kisai lametna ka pa'n a nei hi lo a, a sunga Jesu a muh teh, hih nu tawh kiteng leng ka suan ka khak ka generation pen Jesu tawh kigawm ding hi ci a tel man ka pan a tenpih hi. Amen. Ka nute unau numei nga pha uh a, tua khempeuh lakah amah pasal nei hak pen hi. Bang hiam cih leh amah khut kim lo ahih manin a sanggamte in pasal nei in a naute nangawn in kanto khin ta a, a tawpna ah ka nun pasal hong nei in, ahi zongin khut kim lo pen le pasal nei hak pen hi napi in ka nute unau khempeuh lakah suan le khak tam a nei penpen ka nu hi. Amen. Tulaitakin numei giat le pasal nih ka pha uh hi. Ute naute, keima in ah numei guk na piangin pasal khat zong na piang lo hi. Ka nu a lungkham lo ta ahih manin, aw, ken ta pasal nei lo ding maw leh ci-in, beh sung phung sungah zong na maineu mahmah ta ahih manin, ka nun thu ka ngen, ka ngen. Topa, ta pasal hong pia ta peuh in, nong piak leh Samuel bangin nangma nasem dingin kong ap ding hi, ci-in kamciam ka pia hi, ci. Thu ka ngen, thu ka ngen hi. Ka thunget zawh kum 3 a phak teh Topa in nau hong paisak in ah, ka nun hong gen ah, Khaipi aw, na suah ni zanin vantungah, ka na suah ni zanin mang ka mu hi, ci. Vantung hong tang peuhpeuh in ah, tua takah singlamteh hong kikhesuk a, tua tungah Pau Khan Khai cih kigelh hi, ci-in ah, ka suah ni zan a ka nu i a muhkholh min pen tuni dong ka min a suak hi. Tua panin ah Topa nasem dingin ka suah ma kum 3 in hong ap ahih manin, ka khuatheih kipat ni-in ka nun, nang pen Pasian nasem dinga kong ap ahi, hong ci lian hi. Kei lungtang sungah na dang mahmah sep ding hong suak vetvet lo ahih manin, ka khuatheih ka tan lang pan a kipan Pasian nasem ding man ka ki-ap pah lian hi. Leitungah bangzah bangzah ngah ding om phial ta leh, Topa in ama nasem dingin ah genthei zaw phial ding, cimawh zaw phial ding, ahi hang ama nasem dingah Topa in hong koih ahih manin, ka nute in, ka pate in ta 10 a neih lakah 10 a ka tangkhiat uh ahi hi kei pen. 10 a ka tangkhiat hiau ahi hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah Pasian lungtuak, ka nu ka pate in pilna nei het lo hi. Ka pa tan lang kah nai lo hi. Ka nu zong tan lang kah lo hi. Leitung lai tan pen tan lang kah na ngei lo tuak u le pa ka nei hi. Hauhna ci leng zong a khan sungun an a tawk loh uh kum om dingin ka lamen kei hi. Zindo ci leng ka khua uh a zindo penpen innkuan, ko innkuan kei uh a, kum 57 Pasian nasemte zintunna ka hi uh hi. Tuni dongin ka pa in sangmangte lupna dingah a bawl thupsau khat om lai a, tuni dong ka khua uh ka koih a, zuak khuan ka pia kei hi. Zomite lakah Pasian nasem Khupto pate, Reverend Vial Nang, Zomi bup lakah siampi zangah masa penpen Sia Vial Nangte, sia masa khempeuh ka inn vuah an ne kha lo, a giak kha lo om lo ding zah dongin, ka pa in Pasian nasemte na it ahih manin, ka gen mun mah bangin an lim nek ding khempeuh Pasian nasemte hong ngakpih, a gawh ding khempeuh Pasian nasemte hong ngakpih, buhsi huan ding ciang dong Pasian nasemte hong ngakpih. Ko innkuan peuhmah an lim huan khuan om lo. I niangnan kikhasia kei. I nute nong it lo maw le, lawmlawm. Tate buang bang hang an lim huan ding ut lo hiam, ci leh ka nu'n, ei innkuan in an lim kihuan kei lo hi, tate ciamteh un aw. Topa nasemte hong tun bek ta an lim kihuan ding hi, hong ci maw. Pasian lungtuak ding bekbek na hanciam uh. Sawm a khat khiat ding teh buh bung 100 nei. Bung 10 khiat ding lo napi in ka nu ka pate in bung 10 le bung 6 khawng khen a, bung 6 pen Topa kong lungdam kohna uh hi, ci den kei mawk hi. Vaimim hong tung leh a gau limci penpen hong kekpih uh a, biakinn ah khia lopi in a dang en ne nai kei ni, hong ci uh hi. Aktui om leh a tui masa penpen Topa pia ni a cin biakinn ah an paleng khiatpih teh tangtang uh a, Ka sangsiate, tan lang pana ka sangsiate, tan nih, tan thum, tan li ciang khua sang ka kaih manin, vaibim gau om leh biakinn ah ong khesakin an pau. Tua tak ciang a dangte pen na siate puak vuo cin, maite limcite, saman le ong sa limcite, ka sangsiate nu le pate ong puaksak tangtang awk uh hi. Tua lai khawngin a bang ai tam maw, i nute na bang cia i siate vaimim khawla sakol ong sawl pah pah hiam ti ka si sun leh, Topa lungtang tuah ding na vaihawm uh a, pilna neite lungtang tuah ding na vaihawm uh a, khaici na tuh ahi tu bangteh ka theih ciang, ute naute, ka lungdam dan kigen thei lo hi. Ka lungdam dan kigen thei lo hi. Nu le pate khawng a hing kik hi leh ka gen a tam dan kigen thei lo hi. Pasian lungtang tuak, ute naute. Tua ahih man tuni-in ah khatna, Pasian phatna tawh Pasian lungtang tuah sawm ding hi hang. Phatna tawh. Papi piangthak, nupi piangthak ka muh teh, na tate uh hong pha sinte maw, na maban a lim ci si e ka ci hi. Nupi papi khin napi khawng, zu ne khawng a om mingmeng khawng ka muh teh, na tate a ding un nak lam ding sinte maw ka ci pah lel. Ka cih dan in zong ka thei kei hi. Bang hang hiam cih leh, i maban ding pen Topa lungtang i tuah leh a kihong ding pen. Judah, Israel minam 12 lakah, Jacob i ta lakah a upa penpen Reuben hi a, a nautum penpen Benjamin hi. Jesu khanggui hong kisim teh kua tawn hiam cih leh, a u pen tawn lo, a nau pen tawn lo, a lina pa Judah tawn hi. Bang hanga Judah tawn laitot? Bang cia Jesu khanggui in Judah laitot hiam cih i kankan teh, Judah min i khiatna phat, Pasian phat ci ahih manin, Pasian phat min neipa Jesu khanggui in a tawn ahi hi. Unau lakah a nau pen a u pen tawh kisai kei, Topa thupha in ah amah a lungkimkimsakte a tawn hi lel hi. I kum a tam mana, i upat pen mana, Topa thupha sang pen ding ci bang upa ding om lo hi. U tawh kisai kei, nau tawh kisai kei, Pasian lungtang a tuak a, Pasian maipha zong a Topa a phatte Topa khanggui in tawn hi. Leitungah revival khanlawhna, Pasian phatna a tun masakna penpen Bethlehem bawngkuang hi mah hi. Bethlehem ah bawngkuang ah i Topa Jesu suahna ka va pai lai-in ah, vantung mite in Jesu suahna thu a na muakna munah a mual ah hong paipih uh hi. Tua mual tung ka ding uh a, hih lai pen i Topa Jesu a suah lai vantung mite in lungdamna thu a tangkona mun hi e ci-in, lungdamna thu kitangkona mun, a mun a mual tuni dongin kiciamteh lai hi. Bawngkuang nam nih om ahi, ute naute, na ngaihsun kei uh hiam? Jesu suahna bawngkuang le bawngkuang dang nam nih om a, kibang lo hi. Jesu suah lohna bawngkuang pen maw, bawng an om ding a, bawng in zuan ding a, tua gel bek hi. Jesu suahna bawngkuang pen bawng in zuan mah, bawng an zong om mah, bangin hong zuan lai? Mipilte in kikaikhawmin hong zuan ahih manin Jesu suahna bawngkuang pen pilna in zuan hi. Tua mipilte in a pil tuk hong pua loin kham le ngun hong pua kawm ci ahih manin Jesu suahna bawngkuang pen hauhna in zuan hi. I inn sungah, i mimal ah, i minam ah Jesu hong suah nak leh pilna le hauhna in hong zuan ding hi lel hi. Jesu a sih zawh kum 2000 pha khin hi. Israel gam tuni dongin vak lai-a, Israel kumpipa ciat seh tum ciat seh khat pen Jesu hanga a ente tung pan a ngauh sum hi ci cian ahi. Tuni dong a sih khit zawh kum 2000 pha lai-a a vakvak lai Jesu in a um lo, 82% Jesu um lote hi. Tuni a ei um cing tengah maipha zong seuseute hong vak zo dingin ka lamen hi. Amen. Khut beng ni, halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah phatna tawh Topa lungtang tuak ding hi hang. Israel gamah pahtawina awging kiza masa ahih manin Topa in leitung khempeuh khempeuh in lang dodo ta leh Israel gam Topa in gum hi maw? Gum, guk pia guk. A gei-a gamten gam 20 phialphial kigawmin do ve, do kei ve aw. Zo ngei lo hi. Israel gam neu dan pen Tel Aviv panin mawtaw tawh ka tai teuteu pen a pama Jordan gun pen nai 3 le a lang khawng bek kitai hi. Dead Sea, Situipi pana ka taito Nazareth pen nai 6 bek kitai hi. Chin pi ne sang neu zaw hi Israel gam. A maingap te mel maingap ve aw. Phiat thei pak ding hi ci ve. Phiat thei kuan om lo, Topan panpih hi mawk hi. Lamdang hi ute nau. Kuan man zo lo hi mawk. A zaw zo thei. Zawh theih ding zong hi lo. Bang hang, Pasian in ka gam hi ci mawk hi. Leitung vanleng kuan gam tuamtuam i tun takteh thu lamdang piang kha lo. Israel te i vanleng kuan ka tuk ni un ah Istanbul panin ah leng sukin nai 2 lang lengin ah Israel leitang le vanleng pei hong kikhoih khak lianteh a mai pan a horn hong ging in ah Pasian gam, gam siangtho, the land of God, the Holy Land kitung ahih manin na khut uh beng un ci-in khut hong bengsak ziahziah. Na vei na tagahte Salom, Salom, Salom ci un ah Jerusalem i cih pen Salom, Salem a kibang ahih manin nopna khuapi cihna ahih manin ah Jerusalem lut ding khempeuh khut Salom, Salom ci-in khut hong kibengsak ziahziah. Vanleng tawh gamdang ka paina khempeuh ah vanleng kuan tunga lungdam ko a kihawng ziahziahna gam Israel leitang bek ahi hi. Nazareth khuanawl ka paito uh leh signboard khat na kisuang, khuasung lut ding tekteh, "Welcome to Nazareth, the city of Jesus," ci lian hi. Ei, kei a pa khua hi ei ci lian hi. Na i tawldam hi. Peter te khua Capernaum pai phei, "Welcome to Capernaum, the town of Jesus and the house of Saint Peter," ci mawkin. Nui. Lai Siangtho sungah i simsim teng a mun na om phei detdet, na om phei detdet. Gethsemane huan a hong paipih uh a, olive kung lian mahmah nga na om in, Israel makaipa'n, "Hih olive kungte kum bangzah pha ta ding na um vua leh?" "Kum 500 a ci, kum 300 a ci, kum 1000 a ci." Hi lo hi. I Topa Jesu in ah thu a nget lai-a hihte po khin ta ci-in ah Israel kumpi na ciapteh hi ci. Leitungah singkung khansau penpen koi lai? I Topa Jesu thungetna Gethsemane huan a khansau pen hi ci-in amau ciapteh uh hi. Ute naute, a lamdang. Jericho khua ka pai leuleu uh a, keu cih takin na keu hi. A bang ci-a Jericho khua nidang a khua lian penpen hi lo ai maw, keu si e. Ka va cih khak duldul le ka Israel makaipa'n, "Hih munah Jesu khasia hi," hong ci ziau. Hih munah Jesu khasia hi ban a khua uh keu hi. Jericho pana a khang pen Situipi hi-in, Jericho pen sea level sang pi 300 niam zaw a, Situipi pen sea level sang pi 900 niam zaw hi. Tuipi sang pi 900 niam zaw hi mawk hi. Tua pana taito lehang Nazareth ah, Galilee ah, Bethsaida ah, tua lam paito lehang Tiberias ah, Capernaum ah, hingin dumin engto dimdem a, ka makaipa'n, "Na mu hiam? Na mit na mu thei uh hiam?" Jesu khasiatna mun Jericho keu. I Topa Jesu i tualbialna nop a sakna mun hih gam khempeuh a hing na mu hiam? Singkung lo pan ngawn kilamdang hi hong ci mawk. Topa kipahtawina mun le a kipahtawi lohna mun kibang lo hi. A leitang ngawn kibang lo hi. Buffalo a om Zomite aw, Topa i lungkimsak a, Topa lungtang i tuah a, ama maipha zong nak leh ei hangin Buffalo khuapi in thupha ngah lawh lai ding hi. Khut beng! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, tuni-in ah tua pen a lamdang hi mawk hi. Ai taktak thu, tangthu ka sim hi lo, keima Korea ka va sik ahi. Ka lungtang sungah nidangin ka pai ma-in ah uplahna hong kiden napi in, Jerusalem ka pai a kipan i Topa Jesu han sung ka lut a kipan ka lungsim sungah uplah ding thu a om loh lam Topa in hong theisak hi. Up ngam ding cih bekbek. Ka upna hong hangsansak. Hong hangsansak. Upna tawh Topa in pulaksak peuhmah a tangtung lo om nai lo hi tuni dong. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian pahtawi. Jehoshaphat in kumpi sem na khangno mahmah. Lai hong tung. Hei, Jehoshaphat kumpipa, na kumpi ngah kong za hi. Sawn loin na gam kong do ding hi. Laikhak Moab kumpipa. Ehei, gal khat nei ta ei. Zing ciang lai tung leuleu, Jehoshaphat kumpipa, sawn loin na gam kong do ding hi. Laikhak Moab kumpipa, gam nih in do ding hi ta. Ai ciang lai tung leuleu, Jehoshaphat kumpipa, na gam kong do ding hi. Laikhak Seir mualtung kumpipa. A kima gam lian mahmah gam thum in do ding a kumpi ngah zawh sa loin lai hong khak uh a, Jehoshaphat kumpipa in, hih galte ken zo zo kei ning ei Topa, ci-in Judah mi teng kaikhawmin khukdinin thu hong nget uh leh, amau lakah khat hong dingto in, kumpipa, gal na zo nuam hiam? Zo nuam mah. Gal na zawh nop leh thusim khat Topa in ngen hi. Galkap thauvui thautang tawite sihtan in, sihtan ah masa kei henla, Pasian a pahtawi ding Levi mite sihtan ah paisak inla, Topa min kiphat masa henla, thauzang no kimek masa kei peuh leh gal kizo ding hi Topa in ci hi. Thau kimek masa lo himhim ding. Pasian min kiphat masa ding. Halleluiah. Levi mite a mai-ah om dimdem, thauvui thautang tawi a nungah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Topa a phat khit teh ci lo hi. Phat dingin a kithawi laitak un hi zen ahi ve. Ding kiang ta zen. Phat dingin a kithawi laitak un. Amau a that dinga lamkim teka dumto a a pangsim galkap Ammonte, Moabte, Seir mualtungte pen amau teng na kitelkhial uh a, a vekin na kikapin na si khin uh hi. Topa phatte in phatphat lela do kul loin a galte amau le amau na kikap lum khin hi. Tuni-in na lung a kham leh Topa phat in. Na gal, na tuahsiatna gal, na leiba gal, na kamsiatna gal, natna galte ama thu in hong veng lel ding hi. Topa phat in. Pasian pahtawi minam Topa in lamto hi. Nidangin African minamte, mivomte, ui, ak, kaning sang kineu muh zaw minam hi. Tun nen vuak leitung khempeuh ah mivomte lang mahmah ta hi. Nak lan hi ven. Leitung gam tuamtuam khawmpi sim lehang, England ah leitung bup khawmpi ka sim lai, mivomte praise and worship makai. Jerusalem ah mivomte praise and worship makai. Korea ah mivomte praise and worship makai. Tunungah Japan ah Global Mission Consultation telegi ka bal mivomte makai. A Pasian pahtawina lam peuhmah amau a tuat mawk ahih teh Topa lamto kei bawkin tun hih gam ah i kumpipa bang ve, mivomte ve. Leitung khawngah UN a nidangah David Kofi Annan te khawng mivomte ve. Gam khempeuh ah mivomte kihel loin vai a piang thei lo ding dan khat dah om a, bang Topa pahtawi man Topa na lamto hi. Israel ten Topa pahtawi masa, England ten Topa pahtawi, America ten Topa pahtawi, Korea ten Topa pahtawi, tun mivom minam ten Africa ten Topa pahtawi. Tua zom a leitung bup thawhna Topa laptoh ding Topa pahtawite Zomite hi hi. Hun bel! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa tuni-in ah hong pahtawi ngiat ta hen. Ei le ei kipahtawi bel maw, sang tung kei ni. I pahtawi kha kham le zong kheleng na mahmah lel ding hi. I Topa pahtawi ngak lehang nuam ciaiciai peuhmah ding hi. Tuni-in ah Pasian pahtawi ni, Pasian nungta i tuat ding. Lai Siangtho sungah degree sang penpen a ngah mi nih om hi. Degree sang mahmah a kipia mi nih. Tu laitak le DD, Doctor of Divinity, honorary degree a ngah mi nih om ahi ve. Kua hi a khat? Pasian lawm cih a ngah pen Abraham hi. A nihna, Pasian lungtang a tuak pa cih min a ngah pen David ahi. Lai Siangtho in David after God's own heart ci-in ah, David, Pasian lungtang a tuak pa ci-in ah, Khial lo hi kei, mawh lo hi kei, heh lo hi kei, Pasian lungtang tuak. Tua hangin David in gal zo hi. Ute naute, Pasian lungtang a tuak David pen a hang bang, Topa pahtawina hang mai mawk hi. David, Pasian pahtawi, Pasian pahtawi. Pasian Kha Siangtho sathau nilhna a ngah khit teh a sep masak penpen bang, laiza la sa in ah Pasian pahtawi hi. Tuni in ah Pasian pahtawi hanciam ni. Paul le Silas te thongkia in ah, a man hi lel lai, thong sungah. A man hi lel. Lampi om nawn hi lo. Kei zong thong kingei. Lungdamna gospel thu hangin thong hong kikoih ngei lua hi kei zong. Ka Jerusalem khui hangin zong thongkia hi. Kawlpi khuasung bang bel palikte nong thei zawzen hi. Tu nunga palikte sizungzi hong pai uh in ah, biakna makaite aw, ci mi a kitel ma in ah, no tung pastor khempeuh hong panpih un ci a sizungzi hong pai bilbil. Bang hang hiam cih leh, Kawl leitung bup ah Zomite i tam kikaihkhop theihna penpen ding Kawlpi tu laitakin. Tedim ah mi 5000 kaihkhop ding a haksat mahmah hi. Gamdangah mi 3000, 4000, 1000 ciang kikaikhawm thei inteh. Yangon ah 1000 ciang kikaikhawm thei inteh. Malaysia, tu nung kumin Senkum takin crusade ka bawl lai-in, mawtaw manlung cupuh bekbek 28 kizang in ah, mihing 2000 kim hong pai hi crusade ah. Kikaikhawm thei inteh. A 10000 tungsiah mi kaikhop nop leh Kawlpi bek a kingai tu laitakin. Lamka zong crusade bawl ing, tu nung 2005 kumin mi 5000 kim khawng kei hong pai uh hi. A 10000, 20000 order kikaikhop theihna pen Kawl leitung bup ah Zomite a dingin Kawlpi bek om hi. Lawmte kiangah, bang hang Kawlpi ah om teltal se ka hiam cih leh, Zangkong pi cih bang om lo, Mandalay pi om lo, Kawlpi ah teh thupi mi mi ci lo. Thupi mi mi lo. Pi mi mi. Tua munah kia om hi ka cih ngiat hi na. Lawmten ka lai nang, nang gamdang ut lo na hiam? England ah 2005 kumin ka pai lai na, England ten multi visa kha 6 hong pia uh hi. Vial ut zahzah lut thei England gamah. Ni 7 sung antangin thu ka nget leh, Topa, nang pen leitung bup ah na mipihte sun an puak kawikawi dingin kong sei hi, hong ci lian. Tu laitakin gamdang a tung Zomite a taksa uh gilvah mahmah napi, a kha gilkial tam lua ahih manin Topan tua kha gilkialte kha sunsiah puak dia Topan tavuan hong piak hi mawk. Amen. Halleluiah. Kha gilkial tampi tak inn pana na ken un ah na kha a lu pen bei ta hi. Tua a laih puai thuk dia Topan hong sawl hi. A laih puai thuk dia hong sawl hi. Tu nung kumin Tulsa Sia Kam Mangte pawlpi ten crusade bawl ding samin, tua kawmin khua 27 kong pha a, tu tungin ah Charlotte a om Zomi ten crusade bawl ding samin, tua kawmin ah khua 30 kong pha ding ka hi hi. Tun mai kum teh Khup Topa pawlpi ten, Second Baptist Church of Zaman Thawng ten, September 16 ni amau i pawlpi Mission Sunday a hun zang ding hong samin ah, tua kawmin khua bangzah pha ding ci kigen thei nai lo hi. Kha an puak ding. Kei zong 2005 kumin England khawngah ka na tung khin a, Topan hong deihna khat hong sawn gawp bangzah, hong kai gawp kei leh ka lungna hi maw i tua khawngin zong. A hiang Topa nang pen, nang pen na mite sun an puak ding, lei banga kong zat ding hi. Gamdang le gamsungte kikawm nading lei banga kong zat ding hi ci-in Topan hong pih mawk hi. Tu nunga hih lai pana van khak bekbek man 140 in van hong khak uh hi tu nung kumin. Tu tung kong pai lai lai teh mi 180 in van khakin sazian ka bawlin tun a lang bal bek a va a lang ding cian lai ka piak ding van. Zin khatte bangin a tate min bek a at, a khua la at lo, phone la at lo. Ka tapa na piaksak ong ci. Koi lai a khua ka ci na thei kha na kan ka lo ci mawk. America gam a state pi ne 50 mi ven koi teng a hiam ka ci le na kan ka la ci thei le mi te ci. Kong tun takte ka kan lo thei bilbel in. Hong muan dan nupi khat bang pai. Sia, hih ka tapa. Innkuan man nu pok. Koi a mai a ci. Na na kan kan la cian ci. A min hong gen ziau. Ngaihsun. Ngaihsun sun kei. Oh. Lu cung dang nang na lem kei leh pa ma pathang, pathangte puasak le ngai ve cih dih om het lo mawk a. Kawlpi pan America pai a ciah kik ding pen Pasian a pia tawh Zomite lak kikhak mahmah lai ahih teh letkhan ning ei ci-in ah hong kikhak khempeuh ka letkhan zen le bel nak tam hi ven. Hong pu khah dollar 200 val pia ing LA pan a Nashville ka tun nading. Tua nung kum in zong van khak tam lo mahmah ciangin bank pan a dollar 400 hong ngen uh a pia hi. Ka lungkim hi, bang hiam cih leh Pasian le minam nasepna ah pen pulpit mai-ah ot bek hi kei mawk in van puak nangawn pen na kisem mawk hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pulpit tungah ot bek hi kei mawk in cupu nangawn hong sam mawk hi. Tutung in Sia Kap Tawng nu, Pensacola, Florida, Sia Kap Tawng nu Kawlgam pan ka nu hong tonpih o ci mawk ahi. Kawlpi a inntekte pan Pensacola, Florida a inn ciang va tun lian kai. Nupi kum 70 val hi. Lawaka te na hong dong, LA ah. Hih na kua hiam? Ka sungnu hi. Ai lo lo. Oh. Khat veivei. Tun tuang van kikhak ding mang. A gamdangte bel amah pong 50 ip nih kingai pia a dan om lai. Hih gam sung pen bel a bel bel pen nak le dollar 25 nget beh lianlian uh ciangin tun dollar 25 piak pen dial li dial ngap in ta. Tun vat khak tun zong ela ka vat khak a dimam lai. A hawm kawikawi di bang ci le a khuakim a, khuakim a kipusak a ciangin. Om kawikawi. Khat veivei phun dekdek ka ngaihsut kei. E maw maw phun lo ve. Phun lo ve. Hih tavuan Topa hong piak mawk lo hi. Phun lo puam lo lungkim takin a cih mai. Ute naute. A lamdang hi ei. Lamdang hi. Zangkong pana hawm cih takah ka hawm tu nung kung bangte. Ayang ka gen nop pen. Lai hong khak khawng zong na mun hong khak khawng mawk hi. Inn lamah na nu na pate uh leisa cih ciang na hat un la. Amah na hopih un la, Sia Pau Khai te na la un cih ciang le a dan hong lai. Na na piaksak in ci lai. Okay. Na lian mahmah sa bai. Na lian mahmah. Ei, ka vai ni zo. Ka sum bang men van hawm a. Kuan pai. Ai, ka pai hawm. Ai a, ka lungdamna. Inn lamate, kei hong muh teh, gam lamah a tate mu zan tuatua, kitui kai kei a, a lungdam mi tampi ka muh teh, tua lo hi se se ta, pai ci ka ciam teh. Living sacrifice a ci. A hing tangin kilui den ding hi hang. Jesu mahmah van pan ei a dingin hong kilui suk hi. Daniel in ah kumpipa maipha ngah a zu le sa nek ding sangin a nungta Pasian maipha ngah an temet nek ding a teel zawh manin Topan gam 100 le gam 20 a uk ding Topan lamto hi. Elijah, Baal kamsang 450 teng a mai-ah om, amah a langah, a langah 450 mi om, kido ta. No Pasian le kei Pasian kua lianzaw hiam? Thu ngen un. Baal kamsang 450 teng kiko kei sam. Na lamdang bangmah piang lo. Elijah kiko to ta ei. Topa na nasempa i lam ing ei. Na lamdang bawl lo a cih leh van pana meikuang hong kiasuk. Meikuang in ah suang kang, a tui nangawn kangin na lamdang piang a. Pasian mipa hingtang kipiakna hangin van pan meikuang kia in, meikuang in biakna tau tunga sa khempeuh kang a. Tuni-in thu ngen ding a, ute naute, van panin hauhna meikuang kia ding hi ta hi. Amen. Pilna meikuang kia ding hi ta hi. Daupaina meikuang kia ding hi ta hi. Lawhcinna meikuang kia ding hi ta hi. A hingtangin Topa mai kipia tawntung ding hi hang. India gama sangmangpa William Carey thu zang ei nin. 1834 kum June kha ni 9 ni a si hi. A lup lupna hawm England ten a gam vop pua mawk uh hi. Oxford University innpi sungah lupna hawm khat na na om in, hih bang lupna hiam ka cih leh a tung lai na kisuangin, William Carey in 1834 kum June kha ni 9 ni hih lupna tung pan Topa kiang zuan hi ci zen a. William Carey sangmangpa, kum 41 India gama missionary sempa i a lupna hawm England ten a thupha ngah nadingun Oxford University koih zen ta uh hi. Pasian mai-ah a hingtang a kipumpiakte a hu bek hong manpha lo ding a, a lupna hawm ciang dong hong manpha ta uh hi. David Livingstone Africa gam panin ah a pawlpi mite in kum 14 a sep takte sam uh hi. Hong ciah kik in England gamah a cih leh David Livingstone in, kong ciah nuam hi. Africa te it lua ka hih manin kong tam lai ding a, Africa te kiangah a zenzen in sihna khat ka neih leh na gam uah ka pawlpite in ka luang hong pua ngel ding uh ahih teh England ah ka sih ciang ka luang hawm England ah hong puak vua leh ka lungtang Africa gamah na na vuisak un. Ka lungtang na na vui un na gam uah. Topa dingin a hingtang a kipiakna tu lai lak lian maw. Leitungah la tam phuak penpen Fanny Jane Crosby hi in ah, la dawng 8000 val phuak hi. A la phuah ka thangah theih dan, amah a nau suah zawh nipi kal 6 teh a mit a vei a tak a taw hi in, a vom a san a dum a kang muh theih nei lo. Kamsia kisa lua, cimawh kisa lua. Thumthum tautau in om leh Topa Kha Siangtho lawnna hong kikawmin, tua panin a pu'n a khut a lenin khatvei vahpi. Lui pangah vahpi in ah, lui ging khawng za in vahpi hialhial hi. Tua leh lui ging khawng za, singkung lopa namtuina khawng za, la mu thei lo ahih teh, leitung na khempeuh kei mu thei het lo mate. Topa hong paisan kei nawn ang, leitung nate in kei hong paisan ahi, ci-in la hong phuak a, hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, midangte kiang na ban bangmah kei hong kheng kei in. Hih la hong phuak lian. Ni khat lawmte tawh kithuah, lawmte in ah, Fanny Crosby, nang mit tawh nu na hi ve. Nang hong kem ding om lo, nang la pasal nei zo lo ding, hong huai ding om lo, na lungkham ni, na kamsiat ni, na cihmawh ni teh, na buk nading hong van ding mi nei lo nu hi ci ei, a cih teh, a lungtang na luaih manin, aw, hi mawkmawk. Tua hi leh Jesu aw, na pangpi hong kidawt lai-in a vang pen kei tua lai-ah hong busak in, na pangpi vang dek a kei hong tasak zo in, leitung ka buk nading mi om kei mah, na pangpi vang a kei hong tasak in. La hong phuak lian in, keima Topa Jesu lamdang honpa hi, kei a ding lamdang honpa hi. Suangpi kitam sungah ka kha hong liasak, nuamna gunpi bang hong musak, ci-in la hong phuak hi. A tang nihna ciang zo, tang thumna ding suak nawn lo. Zingsang nai 1 khawng a phunphun, Topa, bangci a mi kamsia hong bawl lawmlawm na hiam? Bangci a kei tu dong ka mit hong tawsak na hiam? A langkhat bek hong vangsak thei lo na hiam? Topa aw, kamsia lua ing, cimawh kisa lua ing. Lawmlawm liang ci-in a thu a phunphun leh Topa in zingsang lamteh hopih in ah, Fanny Jane Crosby, thupha ngah keng ci-in hong phunphun lawmlawm. Tua na phunphunna na hu zong ka thupha hi. Na phunphunna na hu zong keima kong kop hi. Ka thupha zanga a phun na hi, a cih teh, i mawng mah ve maw ci-in ah a tang thumna hong phuak hi ci. Kisim zo lo thupha hong pia kimat in, ama hoihna tawh kidim in, lungdam inla ka sa Pasian minthang hen, hih bang tanpa ka nei hi ken. Suangpi kitam sung, keima kha hong liasak, tua suangpi gangaw tak liapsak, a itna sungah ka nuntakna phum ta, ama khutin kei hong hum ta, ama khutin kei hong hum ta. Leitungah hong hum ding, hong kem ding mi ka neih loh hang, Jesu khutin kei hong hum hi ci-in la phuak mawk hi. Ni khatin a lawmte tawh kithuah leuleu in a lawmte in rapture hong tung ding, Topa vangliatna tang hong om ding, ko mu ding, ko leng ding, nang mu thei lo ding na hi, nang na mittaw hi a cih teh, aman, aw, kei mittaw hi mawk mah ing ei, mu thei lo ding mawk mah ing ei. La phuak kik leuleu in, vil kawm ngak kawmin ka en to hi, ka mitkhan ka mu hi lianpi nuamna, vantung mite in ka bil sungah hehpihna itna hong gen ka za, ci mawk. Topa aw, ka mit in nang hong mu thei lo ding hi, ka mitkha in nang hong mu hi. A mitkha i a muh la a phuah pen i sak teh i lungtang hong lawm mahmah hi. A mit in mu thei kei mah, a mitkha in mu cih dong la hong phuak hi ta hi. Fanny Crosby kum 95 nungta in a sih teh a han a bang kigelh hiam cih leh, Fanny Jane Crosby, she had done what she could ci-in ah, a sep ding khempeuh a sem khin nu kici hi. A min no khat kiphuak a, the Queen of Gospel Writers ci-in ah, Gospel Writer ci-in ah, Gospel, lungdamna Gospel la phuakte i, la gelhte i kumpinu ci-in ah a min pahtawina kipia hi. Ute naute, tuni-in a sang kah lai-in sum dollar pek nga kisam lua ci. Tu ngen ngen, sum tung lo. Ngen kik. Amen a piak leh kong kikiu, kong kikiu. A va hon leh, Fanny Crosby na hiam ci, hi mai ngei ci. Topa nang dollar pek nga pia ding a, zani hong sun na leisa thei lo kong tang zon leh, tu nong mu pan kai ve ci teh. Ama thunget dollar pek nga, Topa piak dollar pek nga pia ding a khat an om lam om teh, la phuah pen, lam tawntung a hong paipih hi, a dang bang ka ngen nawn diam? Khan tawntung lam hong hilh zo hi, hong itna ka muang khial diam? Ama muang leng leitungah zong vantung nopna pha ka nei. Kei tungah bangbang hong tung zong, Jesu na pha bawl ka thei. Kei tungah bangbang hong tung zong, Jesu na pha bawl ka thei. Ka tungah bangbangin thu haksa hong tung taleh, Jesu in a pha bawl hi cin ka thei hi. Topa dinga a lungsim a ngaihsutna a hingtang a kipia nu, Topa in thupha pia hi. I Kawlgam a sangmangpa Judson kum 37 a hingtangin hong kipiak khit teh hong si a, a hu tawh i Kawlgam bup kha a nong vak khit teh, a luang pen tuipi tung kipai ahih manin i Kawlgam ngasate a luang in hong vaksak lai hi. Chicago ah Judson University cih ama min tamin university innpi khat ka mu viavua a, tunung kumin ka et teh, aw, sangmangpa Judson a min a lo lo nuam, leitung a mipil minthang dingte a min a lawh loh phamawh dingin kibawl ta zen ve maw? Kawlgam hong pai kei leh mipil sazian ah, mihau sazian ah pha khol lo ding hi taleh, sangmangpa min kilo nuam ahih tun Judson University ci-in ah a min kikoih mawk hi. I Kawlgam ah hong pai a sih ding ma deuh in ah thu kidong hi. Na gen nop om hiam sangmangpa aw kici hi. Judson in, om mah e ci hi. Kawlgam sungah kum 30 bang Topa na, 37 bang Topa na ka sem hi. Gim zong kisa keng, tawl zong kisa keng. Ahi hang ka thunget khat bel ci. Kawlgam mual tungte ah singlamteh a kiphuk khit mateng ka nuntakna a bei lo ding mah ka lunggulh pen hi. Topan kei hong lak ni ciangin naupangte sangin pan sangtuak a inn lam ngak la a tai lenlen bangin Topa kiang zuanin ka tai lenlen ding hi, ci-in Judson in gen mawk hi. Ute naute, ei teng lai hong kuan Sangmang Khup Topa, tunung kumin a biakinn uh ka va pai a, a kituiphumna munte ka va en a, A pawlpi matan uh ka va lemsak leh a pate in 1900 kum, 901, 902, 903 kum sunga kikhop khat vei zong a pelh lohna laibupi minsazian na om zen hi. Sangmangkhup Topa pa kum 3 sung khat vei zong kikhop a pelh lohna a matan laibu, 1900 kuma a matan laibu tu dong om zen hi. Tunung nilai nitakin hun ka va zang a biakinn uah a pawlpite bang gen ka hiam cih leh, Sangmangpa Khup Topa nong sawlkheh manun na biakinn uah kei hong pai thei ka hi hi, ka ci. Zomite sungah America hong tung 6000 bang ka om ding uh a, pilna siamna laitan tampipi a nei ka om uh a, tua khempeuh no pawlpi i khaici tuhna hi, ka va ci hi. Kum 30 vilvel khamtung gamah Topa na hong sep teh, 1938 kum June kha 11 ni-in ah Khalkha ah si ding ci-in ah kitheih teh, Khup Tonu Elizabeth Khup, Tedim panin a lawmpa gim lua ci ciangteh a delh in hong pai hi. Falamte khuapi Valpui lei a tun teh zingsang nai 5 satin phone hong lut lian a, Sangmangpa Khup tu-in hong nusia ta hi, a cih teh, ei zen leng i pasal si ahih teh, mawtawte kiangah, nasemte kiangah, kithawi mengmeng, kithawi mengmeng, ka lawmpa si ta ci hi, kithawi mengmeng un ci-in ah nawhpi nawh ding hi hang. Ei teng hong khualna in ute naute, Sangmangnu Elizabeth Khup in Sangmangnu in ah bang ci zen hiam cih leh a hingtang a kipiak kheh dan. Si ci zak teh, lawmte kiangah khawl dih un, thu khat om hi. Mihing thum nasep ding aitang a sep, a gim thei lo tawh a kibang mihing khat i nuntakna bei ta ci ei. Joseph Herbert Khup, Sangmangpa tawh cidamin kimu lai leng bel, Zomite na khantoh nading uh, kha thu taksa thu khantoh ding kikum nung ka ci ven. Tun si ta ci mawk ahih teh, amah tawh ka sepkhop theih ding bangmah om nawn kei. I nasep tampi tak nusia pah ahih ciang, Tedim ah ciah kik ni ei ci-in ah a lawmpa luang Khalkha ah delh nawn loin, ei teng hong khualna in Tedim ah Falam khuataw pan a lawmpa sia zak teh a luang manawh loin Tedim ah a nasepna ciah kik hi. Hih zah a hong kihingtang piak Pasian nasemte i neih khak manin ei teng hih lai a tu hi hang, ute naute. Sangmangte Zogam ah missionary hong kuan theih loh, 66 kum a kipan Sangmangte hong pai thei nawn lo hi. Tun Sangmang nasem ding ei teng vive hi ta hi hang. Sangmangte kudin Zogam hong sik thei nawn lo hi, ute naute. Taikua tungsiah Mangkangte in tazawan ah pai khon om nawn lo hi. I Zogam ah kuah zun ding pen Sangmangte hong pai nawn lo ding teh, ei teng hi hang Sangmang nasem ding. Kha lamah, taksa lamah, i hanciam thei zah in ah mai pan kei leh, Topa in ei teng muang hi ta ahih manin, Sangmangte hong pai nawn lo ding teh, Zomite kipan in ah i Zogam, i Zomite om omna, kha thu taksa thu ah a hanciam a khangtosak dingin Topa in ama lungtang a tuak kim dingin mimal kim thupha pia ta hen. Amen.